Ruáinga fiça háiye dé hálla, Ruáinga jenosaid háiye dé hálla, e Boma Muslimolla. Ruáinga jenosaid háiye dé hálla, e Keme Muslimolla. Kiyólla? Cóupurur mazé Ma Tida Thuain hoódde íba Keme Musolman. Ibáre Musolmanor fuain dine zana goijjé buli hoóiyore, eé? Keprutti híntu dóriyoré Musolmanor fua duwá tinnú ekkuare fóñti fóñti fáñci di félailó. Ibá otoso Keme Musolman, tará adá Musolman ónor zoriya, mane ki añára einla goríyo nohoóidde ki, bec Musolman, fura Musolman behétor Allaye zane, tará oddók addi solonor zoriya, matár nual notágonor zoriya, cokóli Musolman, cokól notágonor zoriya, tará Mog buli thári, Moge añáráre, hóde añárár maiyafua uggúare saiya hóde zena gorí mari félaiye buli hoóiyore, mora híba loiyore, guñça koumore 2012 mazé Aikkaf, Rengun, Aikkaf óite, Meng giya óite, agagura, Fattirgilla óite dóriyore de asé, Mondu Bosidon Rasidon, agagura catta gorí félailó Moge. Hone goilló de, sorkaror bole, e Keme Musolman inolla buli óilo diya. Honnúa, Ma Tida Thuain hoódde íba Musolman, Keme Musolman. Toi ibá ei moijjé dé, ibá Mogor maiyafua buli hoóiyore, Musolmanor fua duwá tinnúare fáñci yó di, militeri sorkar, Mog sorkare fáñci yó di, Musolmanor gór bari, 3-4 lak maincóre Aikkaforé dóngco gorí, Razdanore, Fattirgillar Mondu Bosidonore dóngco gorí, rasta rasta gorí félai, hálla óiye dé añára, Keme Musolman inolla óiye dé. Abzattor mazé manúic uggúa duwá taráre kúle zottóte hátgana fará cúru goijjé. Hon kúle? Taráre kúle. Ze faraibó farok. ID card tat tura bohút Keme buli hoiyóre loiyé. Taráttu 3600 accíl, aró 4000 keéngorí óiye, engori parliamentot bisar diyé. Hóde inor inkuairi goró. Añáráre sáf gorí sirá gorí félaiyé. Fóñti arekkán. E Boma Musulim iíne, ziín Boma Musulim buli hoór, añára jenosaid háiye dé hálla, Boma Musulim iínolla. Thongur mazé haçi félaiyé dé 10-11 zon manúic iín Borma Musolman, Rohingya Musolmanolla noó. Hoçé háitte dé, Thongur mazé ziín Musolman haçi félaiyé, iín Borma Musolman, Rohingya Musolman noó. Tarálla buliyóre Mondu mosídor mazé hórtal óiye, Monduttí báñgi báñgi lóti ekká sadar bedar hókumoti sorkare gorá cúru goijjé dé 2012 mazé. Hoi faro, hálla buliyóre, ei Borma Musolman iínolla. Sorkari honó ekkán muckilat ailé Rohingyar uore tarár zoriya aiyé. Tará ekkán ósi no fare añáráre loiyóre. Mogor sorkare kanun tará eri diya sole dé. Añáráre eri diya solaibálla beci zulum gorí saá, lekin no fare. Allah razi asé, zettóran asé, alhamdulillah. Tarár bútore izzot ola manúic beci asé, góttu no neledde manúic nái né? Beci asé, Rengumma burká loiyóre soledde. Allaye taráre aró izzotor mazé rakók. Amin. Tóile tarár dós aibá, taráre 10 zon jamaat ola Thongur mazé maijjé buliyóre, Monduttú cúru óiyore, tarálla buliyóre, guñça Rohingya koum bekkún jenosaid háiyore, keme keme, Nilembo haça, Milembo haça, Rasidong, Masidong, bekkún keme keme ógil goijjé manúic, tarálla buli. Añára dunúa jenosaid háilla, hálla háilan dé, Boma Musulimolla dé, Keme Musulimolla háilan dé. Añára duk nái, duk hoóidde no taráre. Abke ehón zai. Beci durótte aiccí de uá. Ehón zai. Rohingyalla buliyóre faisala goríbolla buliyóre, Rohingyar uggúa wenji loibolla NUG govormentottú manúic uggúa, NUG govormente manúic uggúa loibó. Age zaiyóre. Muúnti age zai NUG govormente uggúa manúic loibó. Manúic loibó de híba zudi Boma Musulim ó, híba zudi Kemme Musulim ó, híba zudi Ruáingga Musolman noó, ze gaa, zar gaar mazé haçe, teyé buzé de haça gaar ki duk de yían. Híba zudi Musolman to añára beggín bái bái uggúa. Manúic íba Rengunottú ók, manúic íba Arkanottú ók, manúic íba Bormattú ók, ottú ók, ottú ók. Añárálla uggúa manúic boner. Bona foribó, ítarattú uggúa Ruáingga uggúa eçé hamot gola foribó Musolman uggúa. Manúic íba zudi hítara tuaiyóre, eibarot zen, Rohingya generation, Rohingya de asé, ARU zen uggúa de asé manúic tuaiyóre abar uggúa manúic zaiyóre ARU director faiyé. Dóro, abar uggúa manúic zaiyóre añárar Doctor Wakas sábore honódin koumor field or mazé dahá no za, no dekí, no, mane acanotor mazé uggúa maincór átor mazé zaiyóre foijjé goi. Acanotot uggúa maincór átot zaiyóre foijjé goi mottor, íbaye ziín goijjé goijjé, lekin íba dhorai mori zagói. Toi híbar bútore manúic góliyóre, songo mongo goríyóre, ól fatari ham tam ham goliya, tum bhi do, tum bhi liya, chhod do, tum bhi liya, chhod diya, koi phas giya, koi bhag giya. Dekór, yían yó muúntu Ruáingar fáisala goríbolla. Óite fare uggúa boma musulím fori giyói. Kiyólla? Añára musolman beggún kolmawala bái bái de. Báfi sa foredde enki óite fare, añára musolman beggún bái bái. Ruáinga, Bormar mazé ho bái, añára tin bái. Ruáinga bái, Kemmem bái, Borma bái. Ho bái, tin bái. Ruáinga báiyor fáisala na Kemmem báiye gorí faribó, na Borma báiye gorí faribó. Fáisala hoçé ówa foribó? Ruáinga báiyottú ówa foribó. Zobinot mazé haça háiye de, mara háiye de, duk faiyé de héndila. Héndila maincóttu ówa foribó. Hé cisí ba óite bicí experience, bicí de asé, furan manúic, bicí ham zane de manúic, bicí folana manúic, ín no lager. Hítara de boyong loibo de, 17 zon, tará 17 zon, 18 zon asé, tuáñtte ezzon manúic loibo, íba de honó kiccú gorí no faribó. Íbatte, íba kiccú goríbar zu asé, kiccú goríbar zu nai íba. Bút ó kiccú gorí no faribá, mocara yó tuáñr gán kiccú no solibó, boyong uggúa loibo de. Boyong, kela gas. Toi, héndila ekkán fáisala goríbolla zudi uggúa boma musulím fori zagói. Boma musulím hoódde ziín Rengun mazé settle ói giyói, ín beggín boma musulím. Settle ziín ói giyói ín. Añára Ruáinga musulím genocide háiye de koum, añára genocide or bisaror hókdar, añára ínor hók faidde. Rengumot asé de ítara de honó genocide or hók no faibó. Toi uitarár faida óibolla buliyóre, hontarár NUG olar, e ikkar, e elakar ikkar maincór, e saidor maincór de asé faida óibolla buliyóre, Borma ókkolor faida óibolla buliyóre. Héçe gór duar táile Rengun mazé, masalan, Rengun mazé gór duar asé, íbattí Rengunor mazé taalukat asé, egana guccí asé, identify goijjá de héçe, boma musulimor identify goijjá yó. Te en hoilé, híbar ikka bek goron asé de, étalla híbar sibi norom gorí faribó. Héndila uggúa manúic tará tuaiyóre loibó. Zudi si híbaró faiyé de óile, héndila uggúa maincé tuáñrar bútore góliyóre tuáñralla ham goríbo néki? Kiyó, ibáye só. Ebarot mazé zibá néki ARU mazé Ruáingar ham goijjé gorér. Ibá gom hórabor hotá honó nohoirá ekkán. Gom hórabor hotá keéngorí hoiyúm, Allaye zane. Lekin hamot mazé só. Óite fare besara bout hotá héndila sorki giyói de, Ruáingare sáta nata hoiyé, laça gaça hoiyé, rifuji ókkolor moti fotó mari emni keén hoiyé, lekin rifujir uggúa. Ibá ki? Rifujir uggúa. Toi channel ói faribó de bana Arkan Today zibá asé, Ruáingattú banai ibáye channel ói faribó de, oinnogín channel no. Oinnogín ki no? Iín honógiye tái no faribó, e uggúa tái faribó de. Endila endila hotá ókkol ibáye besara no zane de. Toi íbar bútore manúic ziín góille, híine íbare góliyóre éçe bútore zal zal gorí félaiye. Híbar bútore ziín manúic góille, híine ki goijjé, zal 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 gorí reza reza gorí félaiye. Híba mati baiccór mazé mat uitarár gua aizá goi. Mati baiccót mat uitarár gua aizá goi. Íbar bútore góille de híinor gua aizá goi. Túra bohút ibáttu hamor uzu daba accíl, diyan accíl, táile yó gorí no fare. Kiyá? Híbar bútore íba nái. Niuaingor dol gorí félaiye. Boucók Niuaingore, Niuaingor beçi uggúa edinna mori gel goi de, híruni. Italiya mazé íbaye nize baze hoiyé, Niuaing manúic bicí gom accíl, koumolla bicí ham goríbar lagi elaccíl. Fottín bóle ekkán siñçí aidó ítar eçe. Siñçír mazé hoitó de, Aijja yián gor, yián gor, yián gor, yián gor, yián gor. Lekin híte yar agottú, siñçí aibar agottú, beçir loi góttu mocara goríyoré, beçir loi cúndor gorí góttu neeli baiccá, táñci kúci neelto, górot gólito de, sokol surot beci hóraf gorí. Toi fusár goittó beçiye ki óiye de hálot einla. Den bekkún beci deri, deri baade fusár goittó bóle beçiye. Ene hóde endilla endilla hotá. Aññí ekkán kiccú ham goríyum koumolla, yián gorí nofarir. Hóde añáre yián, yián, yián goittó óiye, noóile hóde añár fiçottí manúic ói no za, añáre thíki dibou. Noóile añár ham zaibói. Añáttu hámaká íte hoiyé de yián gorá foré. Fottín ekkán siñçí zaito. Íte doftorot boibar agottí siñçí yián fai zaibói. Hé mozin ham gorá foittó. Yíaiyó añáráre zibáye salaibóu híbar mazé ekkán endilla ham óiye. Hétolla kiccú no, Rohingyar ham kiccú no. Zeçiyar ham hé durot táigiyói, zedduror ham hé durot táikke, héttu aró fissá aiccé de mumikká no za. Yáttu baró fissá aiccé, mumikká no za. Híba boinné buli aró beci duk óiye, Rohingyare beci maijjé. Híba boinné buli óre, boinné de étalla. Beci maijjé, Rohingyare híba sai sai maijjé de. Tóile ehón Kemmem báiyor zoriya zodi añára genocide háile, Borma báiyor zoriya zodi, Borma Muslim báiyor zoriya zodi añára genocide háile, e duní zonore zodi, duní zonottú ezzon zodi añárallai muúnti óre NUG governmentor mazé zaiyóre tiyar gorí dóile ki ham goríbo fán lager añárattí, íbaye, añáralla. Manúic íba zaibo de íba kúb barik. Uggúa manúic hotá zaibo, hotábattára hoódde hísafe honó uggúa no uggúa zaibo góiya. Manúic íba zaibo de íba kúb barik óibo, híbar uzón beci óibo, híba ebbere 300 thon óibo. Uzón hoddúr beci monga, beci barik óibo, elómor mazé Rohingyar akéri óibo. Cúru cúrute hátgana hátgana hotábattára hoibó de gom laibo, héndilla óibo. Lekin zodi athá mane aricí rauma guá mici, uottí lebel diyóre zodi nicottí uba haçi de, mari de, kiyólla, íba zobinor mazé dhoór no, zobin no sine, zobinor duk no fa, zobinor dordi hoóde yíanor fet furani hondilla cis yían íbaye no deké. En hoódde óile híbaye yían kessú gorí no fare. Hétallai saiyó honó Arkanor loiyóre Mok ókkol, Arkan loiyóre Min Aung Hlaing or átot giyói. NUG governmente Bormare loiyóre, átot loiyóre, duniyair baáre aiyóre, ICC, ICJ mazé aiyóre, Rohingyare muúnti loiyóre, hítara ikká tiyari. Añára na Mogore, NUG olaré duré zaito diyum, na hañsé aito diyum. Tará ham gorók, duñrók, añára sai táki. Manúic uggúa diya foredde óile afosor mazé keéngoríyoré diya foribó hoódde híin agottú lóti juçi rakón sa. Zar neta tallá doóñr. Mone hoilé seingúm ruwa suóggui. Keén? Mone hoilé doinor hana bagú óggui, ocubida nái. Allaye rahámot gorók. Keén? Zendilla óibok, zar neta tallái bála. Ó mocara gorí zodi añára uggúa, añárattú genocide hái de héndilla uggúa koumor átot zodi, añárar nizor koumor átot zodi ham yían zodi foredde óile, thíki faridde óile, ó cefare añárar nosibe sáñt der. Gom gorí buzíyoré loon sa. Allaye rahámot gorók. Gom ladde óile báiyain, onora careful, kucíc goró, koumor hañsé foóñso. Iínor bútore góliyoré dhum maró. Átailo hamoré. Rati aiyóre, Nur bái, aijjar hóbor ki, ekká dhumilé dhani hoó na, yían hoó no foribán. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.